urip mah. Ngono he. Maju nggih, mayah utang mara bunuh. Malarapan antuk sesolahan Bondres Bolale kasarengin Kak Petruk lan Blau. Eh, di mana ke sekolah sekarang? Aku di Denpasar, Ci. Kapan ke pulang kemarin? Aduh, anjir. Ulin-ulin mati. Heeh. Sakit anak. Ai, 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 ai. Belinggih, belinggih, sareng sami. Tabuh gegilak, tabuh gegilak, sami tabuh gegilak. Giring, giring. Wéh, pergi nonyang bangsat nih, wéh. Ale, ale. Sekenam gambar, sekenam. Dadi wayah karya niki. Tumbén, tumbén. Wih. Bocah liu gamelan masih mbok kalah. Wakil wong. Wih, hébat dini kan mbok karya bos. Ida, Ida Olas. Bondres, Bolale. Ini Petruk sih, mumpung nu hidup. Langsung ke Bangli nelpon. "Kak, Kak, ngigel koné, Kak." Nyén ajak. Cang, Sapri. Wih, liu sajan. Gumi di Tabanan sugih, Kak. Jeg sugih, dé mara makarya uli kapal pesiar, nyaman cangé mulih untuk ngaturang bakti, gén. Kéto bakti gén Ida Betara. Nyaman cangé jumah ada makarya ngoyong di kapal Badung, mulih sing nyidang. Nyaman dini di kapal pesiar ngoyong nyidang mulih, ini luar biasa. Wéh, mula hébat nih gumi Nusantara nih. Apa dan gumi niki? Mula kéweh nak ngalih gumi dini. Jeg igel di Ubung. Ada nak di terminal. Kupang, Ubung. Menang kaja dini gumi sugih, sing kuangan tai. Mau siap pokoknya diutus. Aduh, yén inget-ingetan nepuk panggung ini, nepuk ibu-ibu kira niki, péh, meset sirah nih. Jumah jange karya masih di Merjapati juga Dukuh Landep. Konyo meset sirahné karena karya buruh konyo. Semengan ngayah, sengai ngayah, sanja ngayah, semengan ngayah, tengai ngayah, sanja ngayah. Tapi astungkara semeton titiang wénten ring Ubung Kupang tidak pernah merasa lelah karena yadnya adalah sebuah bakti kepada Ida Betara. Wayah. Mapayas ditu, ngencoh bedlot. Kamar mandi linggah sajan. Wih, dini kan buat yang nepuk kamar mandi linggah sajan. Linggah. Begitu. Jadi ngencah, Pak, bebas sih. Jelep ya kamar mandi, jeg cewek beli tengah. Sing kunci ya ibu-ibu. "Eh, Pak, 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 Pak. Nak lo niki, nak lo." Niki masih anggon nak lo. Tapi aget ini tuh. Ini pada dongos ngencah misi kamar mandi, cuma ada yang sing orang kéngkén tuh. WC sing ada, terpaksa ngigel. Ngencah dija ngencah. WC umum. Jelema ditu, cicing ditu. Hotel punyan biu ngencah. Pang sing ada nak nolih, kipak-kipok tiang ya. Rumah di Pura di Prajapati jeg kecerit, mara pesun cewek. "Pak, Pak, Pak, Pak." Kita mara tolih dija munyin jelema, data ibu-ibu nyongkok betul. Itu bakal dijahin tuh. Makanya yén ngerosang ibu-ibu cara diki pamekas, wih, sing ada nyaman pada. Makanya niki simbol yadnyane luar biasa. Nyidang mayadnya ulian sekaya, nyidang mayadnya ulian usaha, ngaturang hiburan sakadi mangkin semeton sane ring kapal pesiar, ngaturang ilen-ilen, sing nyidang mulih ngaturang pangubakti lewat yadnya dan hiburan beliau ngaturang bakti, sebuah proses bakti yang utama yang dipersembahkan. Onyo ngelah gae ni, pergina pules-pules jumah ngelah gae tu. Yang kalah-kalah ngelah bekel tu. Betelah jo ulah-ulah ni. Sana nak meli tanah ni ya. Kalau ngadep tanah, jumah ada tanah 1,5 hektar, kalau adep mudah tu. 10 juta per hari, bu lengkap misi punya nyong, misi Merajapati, misi. Di tanah waris adep uyut lagi, yen tanah setra adep, nyen uyut, bu metanem onyo. Sada uyut tu. Tapi raga dini, pah. Yang inget, bukan Tumpek Landep nepukin ibu-ibu di belakang. Wih, seksi, seksi, seksi sekali itu ibu-ibu ini nemen gebah jadi itu. Khusus ngabang seksi protokoler. Pas ngap, ngopi nggih, ngopi nggih. Wih, yen budi ini pasti laklak biu, Bang. Wih, cek nyangket bungutnya. Nggih, laklak biu niki. Makanan spesial. Nggih, nggih, suksma. Wih, konden ngejangjit bungut gedeg. Uling jam kuda ngai poni pang nyak cara ombak pasih. Uling jam 6 jam apa ya, semangat, Pak, semangat. Cara kunan jang jumah bakal kijo ketong semangat. Kijo, Pak. Ke salon. Di, enak malu kopi, buat sendiri. Mama mau ngerejang. Ngerejang jam 4, jam 7 ke salon. Porin celengnya kan di mah cuma. Coba pikir ke salon, kone malu mau jalan ke salon, mapayas, dini nu makulot. Mangin ngamah celeng. Coba pikir jam 12. Brio, kita bengong celengnya gini. Men kurenan dengin apa tuh gede jak celengin. Mapayas tumben-tumben, mapayas misi, wah, bunga emas ini. Yen kurenan dengin sih dari ibu-ibu niki sederhana tetapi sugih, yen kurenan dengin lacur sok sugih. Gelang India 50. Ane imitasi itu sing idang meliang ane asli tuh. Gelang India 50, 50, 100 misi gelang. Yen tuh ajak ke pura muspa kalah kleneng mangkune. Munggah puyung krongsong. Turun krongsong. Yen tuh ajak ke pura tiang nak keweh. Tapi zaman jani tuh cara diki betul. Aja ane cenik-cenik, khusus cenik-cenik. Ane PKK, PKK mapundo, lansia, lansia khusus. Oh, niki lansia. Ah. Ngoto jak lansia harus gitu. Yen ABG, ABG ngoto gelen. Kalau ABG, ABG ngoto, "Eh, di mana ke sekolah sekarang? Aku di Denpasar loh, Ci. Kapan ke pulang kemarin?" Aduh, anjir. ABG, ABG itu. Nawang anjir itu, ane belabaran yang nganyudang jelema. Oh, banjir tuh. Yen bo ane umur 30, 40, ngotone pasti len. Eh, iya nganten. Nah, tadi mai mulih. Ah, nak modalan di pura pang daene. Oh, kuda lah panak. Ngoto petakone. Yen suba umur 50 ke atas, len takone. Kuda asam urate. Ane umur 70 jak ngoto. Kuda timpal nu idup. Yen suba ane umur 100 jak ngoto melengok kene saling tolih kene. Ah. Nge. Ah. Ngoto besik bisa 2 minggu. Makanya yang dini ada nak lingsir balik bisa ada kedek metakon ya. Belum di mana. Hei. Kene. Awang-awang, Ci. Nak lingsir ngon ci gae. Mus aja nak lingsir mau kedek metakon, mus. Metakon engken. Bu kedek. Kene nak bilang lingsir, apa kedek itu? Seduri malah kedek. Engken. Sing dadi keto aja nak lingsir. Mana engken nak lingsir? Iya, lingsir-lingsir jane jak jaman pidan joh melenan joh kuat kang nih pidan. Adi bisa keto. Coba takon lingsir-lingsir jaman pidan umurnya kati 109. Cang berpikir dadong cang 111 umurnya. Oh, nu idup? Bo mati. Pas umur mati itu 111. Begitu? Makanya kuat-kuat. Apa karena? Jur cang sing ngerti. Sing tawang ci ane ranang lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat. Mungkin karena sakti-sakti bisa ngeliat. Sing. Kenapa lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat? Karena makanan jaman pidan serba katos-katos. Modelne? Jukut paku, biu kayu, biu batu, belimbing besi. Oh, ranang situ-situ. Iya, nane jani kenapa nuk-nuk? Karena makanannya semua mengandung obat. Contohnya? Bakso misi formalin, nasi. Baas misi plastik, buah misi pestisida, kopi misi racun Jessica. Apa Jessica? Tuh, kopi, racun kopi. Sianida no. Oh, oh. Uni semengan pekak cang suud ngelih kopi keseksek, dadongan kopi kedengkek dadongan. Dong, dongan pekak kopi. Kopi-kopi jedong-jedong cetik, sing kéto ya. Jedong sing lidah, sing yang pekak bisa ngasén, pekak sing lengeh, kopi kobos-kobos gedong-dong. Terpaksa jén dadong obat penurun panas, bodrék cemplung. Bodrék? Bodrék dong, bodrék dong obat sakit sirah, sakit kepala, bin mana ya dadong sakit sirah, mara bodrék ngurubat. Pas dadong cang sakit sirahné kadang cinyak dah. Minum obatné? Sing. Engkén? Cak-cak, boleh kan ngon boreh, templek, nah, gitu. Oh, patuh cara dadong cang jumah bidang kéto, Bang. Engkén? Engkén tuh, masuk angin tuh. Nah, nah, kauh laku gitu, pasti masuk angin. Enak. Pada jani, jaman cerik-cerik jani, kenapa bengkung-bengkung, beler-beler? Apa, Rena? Makananné masih. Apa tuh? Mara beling susu kaléng. Lekad vitamin kaléng. Bin lekad bubur kaléng. Bengling-ling biskuit kaléng. Beng gedé ja keléng-keléng, beng. Sing kéto. Masaja tuh panak cangé yén jaman pidan iraga ngurin panak kan aluh. Aluh, engkén? Yén jaman pidan nu jaman iraga, yén pun anak ada. Bani, bani ngelawang nanang. Sing. Langsung nguntul kéné. Jaman jani kita pada saut ya. Engkén? Begelem pula sih bawa naik. Cing itu aku. Tahu, tapi yén cang pidan inget cang nanang, cangé jam mémén, cangé makan malu. Pak begini. Jan. Padahal ku pait sana sih. Terus kawan dakin bikin mémén itu. Oh, man, man, madukan dan bakso gedé ini madukan. Jan, jangan. Negak. Negak. Langsung sih mending nguntul jauh, coba panaknya jadi gitu. Engkén? Amah, Pak. Degag-degag nak cenik jani. Degag-degag nak cenik jani. Oh, berarti yén man, pas, ira kena pas, boh. Boh. Dia jelema cicing boh. Carané? Iya, iya nak ngubuh cicing, jaman jani ngubuh cicing. Sun makan ya. Begitu. Sisanané terakhir, bang cicing yang amah. Oh. Pasti ungkut. Pak, boh jaman jani kan nak mabalik gumi ini. Iya. Cicingé makerangkeng, ané ngubuh melebang. Oh, namelan cicing kan jelemané, cicingé gelem langsung ke dokter hewan, jelemané gelem meseret-seret. Yang itu puruh. Cicing. Nah, kalau cicing lah padé cuma. Iya, padé. Lah cicing lelima. Oh. Dengan kilo ngamah ati sekali makan, pang telu ngamah cicingé, 1,5 kilo awai. Iya, be pinang ngamah. Kalau urip mana padé dok itu angai. Pinang bang cicingé, wah, as buluné. Oh, bener, padé lengar. Pinang ngamah. Oh, berarti pinang penyakitnya. Iya, itu nak pahala-pahala jaman pidan. Nah, kalau yén ada kurenan galak, nyang, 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 gampang carané. Oke. Dipules kan ngerok. Oh. Kecuin bungutné. Nah, ya, oke. Kurenan cangé banyak. Omongan kono. Bapak nenek sawang purnama ngigel, kéné ngigel, jumah lu berangkat malu ngigel. Uyut, Bu. Bedak bahasa peteng pas pules. Oh, gitu. Suruh ngalih lalapan. Kita kecuin, Bang. Manis banget, mau ngomong sih. Mungkin, ya. Suka kena tulang. Sing enak, sing ada gitu ngajak anak lu. Kurenan adalah seorang wanita, wanita adalah seorang istri. Wis. Oh, karena cang demen, ya, bo, ibu-ibu liu mau balik cang demen. Tadi demen. Karena apa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Berbeda. Berbeda. Contoh. Itu tuni negak. Ah, maru ini belakangnya. Oh. Ada ibu-ibu, nih cang kadang godo saja gini itu. Oh, jedok wedang, makenyem ibu tuh manis rasanya. Begitu. Suksma, Bu, nggih, kopi pahit saja, nu. Koné manis. Cang lagi pahit tuh. Oh, gitu. Oh. Karena wanita. Oh. Oh, makanya yén kurenan ci pasti punya dekat ini semangat tuh. Oh, semangat. Wénten rejang niki nggih. Wah, pasti tuh. Tuh umum tuh, biar sing ada sulinggih nén ke pura rejang tuh wajib. Nyak ada makarya nyasing modalin di pelangkiran ki bisi ngrejang. Berarti bilahan nak luh-luh cuman mulu rejang, ya? Tuh ki benung kulang mesti kanti buung nyakan. Kurenan cang gitu, Bu. Urin grup WA, kurenan cang grup PKK tuh ya ting, ting, ting. Baju cén anggo binjak. Cén tadi yang kuda ngerejang. Salon-salon cén, kaman-kaman cén. Jak Selasa kuningan baju jak kaman semutan bungut. Kurenan cang gitu, Bu. Udah lihat rejang, onyang pelajin. Oh, gitu? Rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Punggul, Taman Pule. Taman Perkema gitu, Be. Mau bangkit gitu. Onyang pelajin. Tapi ané paling pro, apa tuh, fenomenal tuh? Apa? Pas muruk Rejang Renteng. Anak tuh paling aluh. Oh, muruk Rejang Renteng. Pas kedeman pertama kali muruk nih. Oh. Ben manis semangat. Ipet. Tanjung saput nang ngelejak langsung igel. Tak. Lelo, lele, lo, lela, lelo, lele, lo, lela. Lelo, lele, lo, lela, lelo, lele, lo, lela. Lelo, lele, lo, lela. Reng, jeng, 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 jeng. Majelang kepot, ngigel. Kepot, ngigel. Sini, sini buka pintu. Tadi sih buka pintu. Reng, jeng, jong, jeng, jong, jeng, jeng. Pas dia abang pintu bawah nih. Oh. Kadang ci buka pintu. Iya. Langsung menjepot. Ya. Buka malu pintu. Cuma pengorengan. Ibu makan koné gara-gara kuren. Sida ngurukang kuren cangé. Enggak masalahnya tuh. Terarerarererot, jema pangarengané. Terarerarererot, jema abe pindangé. Terarerarererot, tekang kasih tulang. Kan orang buruk tau. Pas ngigel. Ngigel nih, pang tawang iki mau payas. Harus tampil beda, ajak PKK nih, Len. Kuren cini selem tuh. Oh, selem denges gedé gitu. Kali tepuk canggung baju putih, mekamen kuning, celana rantasan tepuk. Kuren yang cang tuh. Jadi gitu, gitu. Apa? Iya harus tampil beda. Biarin jelek, yang penting sombong. Tawang ci, masanggul dua. Wih, tato masanggul. Iya, dinasnya cak dibungut nih. Dong, main masuk. Kebaya baru, kebaya Prancis. Brokat Prancis. Sutra ATBM. Sandal tinggi, 15 senti. Sudah bertajo kan, kuren ci. Tas merek M. Molji. Cang masih tas kuren cang M masih merek. Apa? Menyilih. Ada nih kuangan. Apa? Kalung Yoda gitu. Aduh, ya. Kalung Yoda cang buka dia cang gue pilkada. Aduh, itu. Kuangan modal lo. Ya udah sih, Ci, gak Ini cang bidan ji 24.700, gajian ji dua asa. Jani ji selaé. Selaé? 25 juta, cang iseng ke toko emas, ji 25 juta. Beliang. Apa beliang LPD, semayah nih. Ini caranya? Kang demen nggak kurang, terpaksa di Shopee order 350 gedé saja. 350? Oh. Ane yang mana bulan tepelung, boh. Ada cicak, ya muncul mau jalan. Ingat. Mau kalau jodoh 350. Ih, tak ketok sebelah anak liwat. Om Swastiastu. Aduh, berarti jadi kuren cangé. Inggih. Ya kuren cangé sing kini mau jalan. Inggih. Kini mau jalan. Aduh, itu. Mekaruan BH ukuran 34B. Oh, gitu. Nyonyoni 38A. Liwat Gunung Agung ini, Gunung Batu. Asal raget ada aja ben mangku baru ngedesin kene bengong mangku. Langsung komplain kuren cangé. Mangku basah kono. Kuren cie. Lah, kena kuren cewek, itu maksudnya. Aduh, aduh. Nyek, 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 aku ketokin. Apa? Nyek, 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 nyek. Nyek. Apa orang? Nyek. Tak tahu kan baunya udah berapa banyak. Nyek, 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 nyek. Apa kan orang itu? Nyek, tahu nih. An, an. Oh. Nyek ngalih bungut begini cara bekecot gitu. Ayo, nyek, nyek. Nah, kuren cewek EO maksudnya. Oh, kuren cewek. EO. Hah? Kuren ci EO. Ya. Event organizer. Oh, EO kuren cewek. Nah, kuren cewek EO, maksud? Oh, kok EO? Sing! Nyinying, nyinying. Oh, inting ci kuren cewek. Nyinying, nyinying. Oh, panak pikul. Nyinying. Apa nyinying? Nyinying. Oh. Cicing. Orang cicing ini nyanyi nyinying. Oh, nah, kuren cewek EO maksudnya. Anak punya anak dalam imah jangan. Nak imah nyaut jangan. Oh. Itu. Gua mau, nak ya, aku minum ya, nak orang jangan engkeng. Oh. Ya, nak sayang jangan, nak, yo. Payas. Payas, jangan, nak beli aja, nak kalung nyoa. Kalung yoga. Oh, genitri, genitri, kalau yoga tuh genitri. Oh, nama Siwaya. Nying, apa? Nying. Salah. Jangan ajak orang, jangan, oi. Hah? Jangan sayang, jangan ajak yo. Sayang. Gua mau ajak yo, kan minum ya, jangan engkeng, oi. Iya. Gua mau nak beli aja, ya, nak kalung nyoa. Lu nyoa. Halo, nyoa. Nyoa. Kan baunya. Apa sih? Halo, nyoa. Joda. Apa ya? Joda. Oh, ya. Apa, Bin? Sayang, jangan, jangan, halo, nyoa, biar jangan. Begitu. Ngelang, biar jangan. Gerang, tak masak. Sing, ngelang, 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 ngelang. Oh, gelang. Oh, lu bau. Kalung joda. Wah, hebat, gelang. Itu sayang, jangan, jangan, ya, pakai nyawa. Megenep liang. Oh, kalau kalung nyoa, biar jangan, ngelang, biar jangan, buung, biar jangan. Jangan buung, liang. Oh, ini ci sayang aja. Bungut, kalau orang sayang. Liang, gelang, liang, buung, ini. Payu kan liang, ya? Ci ngomong buung. Lah, kalau nyoa, biar jangan. Oh. Ngelang, biar jangan. Man. Muung, biar jangan. Tapi buung. Payu. Muung, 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 muung. Bungkung. Ini mau. Kamu mah, ini banyak. Dah jadi aja ke ngoto. Cang besi ngerti, ci sing ngerti. Usan pom bensin dia biar tuung jaga uyut. Yo. Nah, kan ngigel san ke Beraban malu. Bener. Itu ngos pemenangan cang bidan. 12 jep cang penebel ngigel di pom. Begitu. Nah, tolong jep kamu, oh, motor di bagiannya. Cang duduk di belakang. Heeh. Helm bojog. Begitu. Sing bani buka helm. Ada sih. Yang helm buka kan bojog gitu. Kok harus gitu? Pegawai pom bensin tuh mau masker. Mau masker. Tawang cai gedut nak cungih, guys. Oh, patuh ya. Patuh cungih kini kena capek reuni becungih. Harus gitu. Ajak dua saling tolih kini. Mesti helm, mesti masker kini. Yo ngomong, ngih, ngih, ngih. Oh? Tawang, cungis, cungis, cungis. Sing, lengis, lengis, lengis. Lengis, lengis, lengis. Lengis, lengis, lengis. Wih, delik pakai wong becak no. Unyung, unyung. Wah, jadi rangno ya, unyung, unyung. Sing, kuda, kuda. Oh. Langsung bin masaut yo. Iya. Pung, pung, pung. Mengamal ya, pung, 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 pung. Sing, pul, pul, pul. Wah, pedih pakai pom bensin muka masker. Wah, wanyé nyi gitu. Milu muka helm nyi, maknyo gitu. Nyi, maknyo. Nyi, maknyo. Ajak né, ajak monén ning mejek. Mara ci kalah dadi wakil bupati impal amah. Nah, ci menang dadi wakil bupati yang nelpon impal isi aé. Wah, dadi pragina ngelah impal jelék mbok kéné, cacat mbok kéné, luung-luung impalnya, luung jelék-jelék impalnya. Ngerti? Ya, itu aja mau ngomong. Ada iya raos, kaleng gitu. Én makan memunyi, én makan ngeraos. Én makan memunyi. Eh, enak, enak. Mapan itu temen ya, ya, anak. Inget ngeraos nak lingsir. Kéné raos nak lingsir. Inggih. Ayo, nyemanya. Hah? Ayo, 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 ayo. Engkén ya? Papa ya, kok emang ya, anak? Hah? Inget raos nak lingsir, eh? Engkén. Kéné raos nak lingsir, eh? Engkén. Ayo, nyemanya. Nak lingsir ijo ngenyat-nyat. Ayo, nyemanya. Ayo, kita cuma ring sesaman tejana, apaan dari para jana utama juga ya ngaran. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, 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 ya. Pak Ut. Oh, bungut cuma baut. Eh, kalau bunyi gimana? Ayo, ya, kita ya, cuma ya. Ring sesaman tejana, apaan dari para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut sih, orang. Sing, Pak Ut, semua omong itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Apa tuh? Setuju. Wih, ci nawang gumi Penebel, gumi pariwisata, yé panes, ada magenep ini tuh ngudiang puri gedé, tuh ngudiang one setuju, one seven, menengah. Ya, masa yang setuju adalah one seven. Satu nuk. Ceweknya. Sing. Belah bagi ayal ati wakil bupati. Alah ni wau, nah ni jering alo ak ni bedu. Maju nge, ayah utang mara bunuh. Tawa anjing, tawa anjing. Eh, tawa anjing. Nyén yang orang ngomong kéto. Nyén orang. Ya, ya. Ya, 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 ya. Di ngorang bedu jeg ilang cungih ci. Saja nih. Sing ada unduk bahasa Inggris setuju tuh sing one seven. Bahasa Inggris satu tuh. One. Bahasa Inggris setuju, ah? Seven. Ini? One seven. Setuju. Yah, ulu-ulu bojog cungih. Eh, bahasa Inggris setuju sing one seven. Apa? Agree. You have to say agree. Makanya ada persetujuan atau kesepakatan jual beli disebut dengan agreement. Iya, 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 iya. Jadi pesiar buat ini apa kadenci? Iya, iya, iya. Agree. Ugly. Ugly itu jelék artinya. Lu, Mak. Kamu agree. Lu, Mak, apa, jangan bunyi gimana? Oh, ugly. Agree. Lu, Mak, lu, ugly, ugly. Ah. Lalalala. Apa karuan bungut nak kejokan orang cing orang er. Ya, orang cing kejokan. Menci apa dah cing orang er ke sing bisa tuh. Iya. Iya, orang sing bisa orang itu. Tapi bungut yang itu bungut spesial. Dija ada bungut-bungut spesial. Eh, sejelek-jelek bungut yang ini itu. Servis lah pada bengkel motor itu servis bungut itu. Suaranya ya servis itu. Hilang knalpotnya, hilang suara itu. Eh, sejelek-jelek bungut yang itu nak nuat luung bungut. Ya ada anu unduk. Iya ada luung bungut pin ada. Apa luung nih? Nyamah ya. Apa? Nyamah. Yang iya amah sih. Nah, ada sing amah ci. Sing, yo. Yo. Ya lawannya yo. Kecil lawan yo. Nyamah. Oh, ternyata genci musiat ya cing amah bungut di mensipa. Oh, kan bau nyenteng yo. Yo engke. Nyamah, nyelok itu. Amah. Sing, mel, mel, ah. Campah, nyamah. Campah, nyamah. Yo, asal mimpas. Saja munyi paling luung, mai. Lawan kan sih. Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N alih dasar. Ah, gampang. Siapa dong? Alih. Nipis. Apa tuh? Jeruk nipis. Ah, sik. Nangka. Ah, wow. Naga. Ah, lu, lu, lu. Lu, lu, lu. Lu, kan, eh? Lu, lu, lu. Oh, ya, lu, lu, lu. Bang. Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Nyu, ayo, ayo. Nyu, nyu, nyu. Kan mau lucu cuma ini. Ngelalian cara bulenan, Bu. Oh, Mat. Oh, Mat. Naga. Bo, bo naga. Bo, bo. Tepapat. Apa, apa, apa? Nanas, bo? Nanas. Apa, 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 apa? Nangka, bo. Nangka, bo. Temonto mana? Nyambu, nyambu, nyambu. N A nya M A. Lima, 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 lima. Temonto mula. Siapa, Bin? Nangka berak. Becak nyambu. Nyuh tuh. Eh, aduh, tuh, eh. Aneh, Bang, lima, eh. Siapa? Eh, jelek nih, ya. Mau kunci dua. Yang uang asal nih, Kang. Wih. Bobok. Aja uang nih. Ya, coba. Nomek. Nulen, numun, nyemayong, nyemayong, nyuwung, nyuwung, nyilek, nyalak, nyeluling. Ada bisi, apa? Ada bisi. Apa? Nyungit. Iya, Bu. Kok kan ngaku, ya? Kalau benar kan gimana, ya? Lu aja bungut gimana? Nyeluling. Di zaman buah nyeluling. Nyeluling, ya, lu. Ceroreng apa ceroreng? Ceroreng mangga. Ada kita wangi, boy. Bener-bener, banci, eh. Nyambo bener-bener sebenarnya, nak cing nggak masalah sebenarnya. Apa masalahnya, eh? Men saja tuh, ada unduk setuju ku Newan Seven. Tuh nggak masalah tuh, buah-buahan. Memang ini sih dan asukang aja jak raman aja. Lang-langi mau munyi nggak? Ulang yang nyenik anjing yang kelih mone, asok yang ada nama cang, eh. Sudah ada unduk. Asok, oh. Bisa masuk. Eh, ah. Hah? Hah? Apa? Cek, cang. Ci. Asok, oh. Benar. Eh, ah. Eh, ah. Eh, ah. Eh, ah. Eh, ah. Asok, oh. Sekolahnya Gus Wiratto. Eh, ah, eh, ah. Ah. Asok, oh. Eh, ah. Ah, ah. TK. Sing bisa orang T ya. Apa kan aja di TK? Yuk, yuk, yang aja, Mak. Nggak mau maco yang aja no. Maco. Kamu eling yang aja no. Gending. Apnya yang aja no. Hah? Apa tuh? Apnya. Apa tuh? Apnya, apnya. Masa sing awak nyapnya? Apnya A sampai nyet. Apnya A sampai Z. Bungut sing nyet. Oh, mau gending aja nih. Gending. Memang sih bisa mau gending. Nyamah. Nyamah, Ding, nyamah. Coba. Lu yang main juara satu, lu mau eling sombong sih bisa. Tapi dinga, Cang. Oke. Gua ulang tahun Kota Gianyar ada lomba nyanyi. Mang Eo juara satu saja tuh. Aja. Gua di PKB. Ya, ya. Juara satu masih. Juara satu. Ugane ada ulang tahun TVRI. Ya. Juara satu masih. Juara satu lomba mau eling. Aja. Di TVRI juara satu. Au. Wih, hebat tuh. Ada kuda peserta. Ada kuda nak ulok sih. Juri ya? Ngomong. Mau balik? Ane ningat apa? Nyinying. Ngomong, nak setiap nak hari Sabtu, oi, nak main pelajaran mau eling, oh. Benar. Awak umat yang ajak dulu, ah. Iya. Eh, kamu, nak umat Asmara Jaya? Hah? Nya kadang gitu. Guru. Guru kok kau. Umat Asmara Jaya. Oh, timpal diajak negak. Eh, nying apa? Iya. Bobol bungut. Bungut apa bobol? Hah? Keceplosan. Eh, ini mana kau Mang Asmara Jaya bapak, Cil? Sekolah, sekolah, eh? Wali kelas, eh? Menyin madan Komang Asmara Jaya. Si madan Komang Asmara Jaya. Ada lu nadan ke bungut. Jangan eling, eh. Inggih. Eling, eh. Inggih. Eling, eh. Mang Asmara Jaya, wahai liu nang ngorahang bagus hati Arjuna. Bungutne medon indah, kenyemne ngedegin basang, munyine ngae inguh, Mang Eko bagus. Bungut bekecot. Ngomong nyeng apa nih? Mekengkeng gending. Saya itu eling yang nyewa wahnya rek eling yang, eh. Ini, ini, ini. Nah, ini rek, nih. Ngalih hema onin aran, nyame nganyunan hati. Oh, ya. Ternyata Iya, ngelah gending itu. Iya. Cang ada panak setiap semengan masuk ke Denpasar, uli jumah tanggung titi ngajak ke Denpasar, bos yang ada gaé, supir kada tuh. Begitu. Ada panak, coba gendingan panak cang, kada cang sing cil lah lagi. Cil lah tuh. Au. Bedinga cang di tip di mobil, kan getok-getok cang, usah tip, ternyata bungut nih usah. Cang lah gending. Tapi apa cang gending itu? Hah? Apa kali bos tuh? Aruan 2 tahun cang gending tuh. Hah, nyapa? Asa banyu ah? Kan apa? Iya, alit-alit apal mah viral. Gending. Nak dado kan apal cang lagu eh. Lagu tuh aja lagu semut. Nak engsap, nak engsap. Mak, ini apal gending. Pal. Ya, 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 ya. Nah. Oke. Yén mula itu seken apal. Apal. Nah, ajak moné né mireng kan. Yén seken itu apal eling cangé. Baca itu pes wanyu ah es. Oh, pes apa es tuh? Sing yo. Hah? Yo, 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 ang orang apal eling cangé. Apal. Yén mula seken itu apal eling cangé. Baca itu pes wanyu ah es. Oh, 2 juta dong mau beli es. Pes wanyu ah es jani baca. Yes. Ya, il, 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 il. Oke, cicil. Hah? Il, il, il. Il, il. Il, il. Oh. Oh, deal. Deal, deal, deal. Il. Nyonyi. Oh, halo. Hah? Sing, yo, il, il. Nyonyi. Oh, halo. Hah? Apa maksudnya? Il, il, il. Nyonyi. Apa? Halo. Kan dia bungut sih gitu dong. Sing, il. Nyonyi. Apa tahu? Oke. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi sing manpis. No. Aduh, ya. Banyak lebih meyakini itu mantus wanita nyanyi. Nyanyi. Ayo, ya, nyanyi. Si juri dah. Oke, siap. Cang nyanyi. Yo, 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 mau benar. Pang lebih yakin mantus wanita nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Oh, janji. Iya. Cang nyanyi, nyanyi, baru kalau orang buit, buit gitu. Mau nyanyi, nah, aja kan dibuit, nah. Oke, 2 juta, nah. Nah, lo. Ibu mau janji di depan masyarakat tuh. Nah. Jadi nguluk-nguluk. Nah. 2 juta tuh cing mangpis. Nah, nah, aman. Mau nyanyi masyarakat di Ubung, di Kupang, cing oto. Ya. Iya, nah. Di Ubung, Kupang. Oh, Ubung, Kupang. Apa Ubung, Kupang? Kupang. Ubung, Kupang. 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 Ubung, Kupang. 2 juta. Jadi mah 2 juta pokoknya nah. Si sering mau nah. Takutnya mau ngilang ibu nah. Nyali hema onin taman, hanya menganyutkan hati. Ale semad. Kan si nepuk nak cungih kedék. Iya. Itu punya nak biasa kedék. Ini. Salah, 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 salah. Tadi salah. Salah, salah. Ale hema onin taman, hanya menganyutkan hati. Ale semadon. Salah. Kok benar, kan? Mulai, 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 mau, mulai, mau. Ale se. Alah, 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 salah, salah, salah. Ale hema onin taman, hanya menganyutkan hati. Aye sema on intalan, anyam e anyu an hati. Cungi. Iya, ibu ni milu cungi. Bener-bener, banyak. Ibu nyungi, kan baca bener-bener, banyak. Sajan, men bisa, nih jadi nak ada karya. Pesan-pesan jadi Indonesia, ya, Ci. Iya, Jo. Ada, ini nginget-nginget. Nggih. Nggak main, iya, deh, Mas. Bukan sani kayak jadi Indonesia. Oh. Nama yang di kapal begitu. Gitu langsung mulai ngap, Kang Wang, salam untuk keluarga jumah. Yang penting labda karya, suba ada perwakilan mulih. Yang penting sukses labda karya. Mari kita saling isi dan saling isi. Yo. Saling dukung dan saling junjung. Astungkara, Ubung bisa tetap menjadi masyarakat yang paling dukung. Ya, betul. Ayo. Hujan. Ya. Nek yang ingin memberi sambutan kepada masyarakat yang ada di sini, karena sudah hampir 4 bulan, mempersiapkan. Banyak persiapan karya. Pangsekan, pangsekan. Ya, ya, pangsekan. Oke, mapinawak titiang, ida dané, semeton titiang. Salah. Om Swastiastu, ida dané krama titiang sareng sami. Nasional, nasional. Para hadirin yang berbahagia. Salah. Bener ngaji mau? Bocah kalah, mulih bener ini. Rumah kan salah milih. Ini bahasa Inggris sama, Cang. Cang milih. Ladies and gentlemen. Pelih, Ngap. Pelih, pelih. Pelih. Ini. Ada tuh ini tadi. Ada Bang In. Cungé udah cicangnya. Selanjutnya, sambutan dari Dané Jero Bendésa yang akan dibacakan oleh perwakilan Bondres Polali, Bapak Profesor Doktor Doktor Insinyur I Komang EO. Lantangan aku. Berikanlah seplot yang sangat meriah. Kacau. Apa? Surplus apa? Applause. Tepuk tangan. Ya, anyo. Kamu anyo. Anyo, anyo. Anu, nak Presiden Indonesia. Ya, anyo. Anyo, anyo. Ayo. Ya, laku kena ina yang sangat banget jahat wangiang yang. Serius. Nyo, ya, ya. Sadurung yang membaca sambutan niki yang aturang pangastungkara dumun. Sesuatu. Yang matan ci cungé no. Swastiastu apa sesuatu cungé matan. Oke, bawa yang Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang ngaturang suksma banget majeng ring ida dané makasami, sané banget dahat suciang titiang. Yang tiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Eh, bekecot. Ya. Dija ada bapak dua, ibu dua, bapak-bapak, ibu-ibu. Betul, dua di situ. Udah sebutin Om Santi tiga kali, Om. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, wargi titiang sareng sami, krama adat titiang sané dahat kusumayang titiang. Rasa ngayu bagia titiang ngangganin prajuru makasami ngaturang pangayu bagia, duaning sampun prasida labda karya antar sidaning don yadnya duéné riki pamekas ring Kahyangan Agung. Taler titiang nglungsur geng pangampura menawi salami titiang ngénter parikrama puniki wénten sané manten manut ring arsa ring kayun malarapan antuk sesolahan Bondres Bolaling sarengin Kak Petruk lan Blauk, titiang ngaturang geng pangampura anggén titiang panyalimbur manah. Sapisan mijebos ring ungkur pacang kaundi satu buah hadiah door prize persembahan dari semeton saking paguyuban kapal pesiar berupa satu unit sepeda motor Yamaha NMAX dalam bentuk brosur. Tekan aja nak ninggal brosur, Pak. Sekian dan terima kasih, nyuk nyemo. Apa nyuk nyemo? Suksma. Cang lah timpal cewek, Mas. Hah? Ajak cang ayah jani. Oh, cang ayah? Ah, timpal cewek jegég saja. Oh, pasti sing nawang timpal tuh. Eh, main, main barang. Pidan cang maan selingkuh ja iya. Hah? Jani bo sekan-sekan madunangan. Ya nu lah panak, Mang. Ya nu lah panak. Ya. Ya, ya, Om. Ayo. Jadi, saat, saat, ya. Oh, timpal cewek. Nah, nah, ini mau yang ini, yang ini, yang kamu. Nah, nah, nah. Eh. Apa eh? Ini, oh, ini, oh, ngajak timpal cewek main. Benar. Ini mau yang ini kan ngalih yo kamu. Malih yo. Eh. Ini eh. Ya, yo, ngajak timpal cewek main. Timpal cewek. Yo, mau yang ngalih yo kamu. Eh. Ge. Yo, yo. Eh. Bungut ni kejoan maklum nah, eh. Ge. Mula harus lengkap. Luh wani Pak harus ada. Ah, harus gendingan ya. Oke. Sayang, jegég gati beli ngelah tunangan. Orahang beli sing sekedar raos kutang-kutang. Sayang, ada ké rasa nyesel ngelahang beli anggon tunangan, modal beliné kuangan. Kéto né rasa yang beli ngenahang anak luh buka adi. Kidemang muan adiné, kedatang gingsul adiné, kanti sepanan ngucapin. Anak lén payu makatang. Sayang. Sayang. Ingat, tak sing pot yang empat ya. Nih. Nih, timpal cantik ya kan? Nih. Yang. Eh? Patut jak meter. Eh, bahaya ini bunguté bedik apa ya? Eh, bahaya ini suara ini apa ya? Oh, penimpal. Hah? Penimpal. Udah, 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 Pak, Pak, sini, Pak, Pak. Cogroh, cogroh bungut cibi. Lo, main? Eh, penimpal kan semua? Ya, penimpal. Wih, ini kemarin, ini kemarin timpal lengkap. Iya. Saling melengkapi. Maksudnya? Ini cunguh lebihan, ini bungut kuangan. Ya, ya. Hah? Ya. Suara kuangan. Dikit, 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 dikit. Ini bungut lebihan. Eh, cunguh lebihan. Cunguh lebihan, eh. Bungut kuangan. Mencang. Kuangan suara. Nying lah. Oh, mana ini berdua ni tetap menjadi grup PBB. Apa tuh? Artinya? Persatuan Bungut Benyek. Eh, jangan gitu, anjir. Eh, ngoyong. Anjir. Sok imut aja jejak. Iya. Udah, udah, ini, ini, jadul. Eh, tunangannya. Iya. Pacarnya aku nih kayak nggak tahu kali, Mas. Nih, nih, nih. Aku udah dapat Om Mitro udah 3 bulan, Ci. Ada, ada tegah nih. Iya, ini kan kalau ada, aduh, Kiki Saputra. Wih. Bareng Kiki Saputra. Bareng ajak di SMP Widya Dharma Ubud nih, gitu. Oh, gitu. Kelas 7 bareng, yuk ekstra sepak bola di kiper. Kiper ngawak. Iya, Pak Komang. Pak Komang. Kalian Pak Kaseh di Bidrun. Eh, eh, Pak Komang. Pak Komang. No, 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 no. Sang Blauk kan? Hah. Iya kan aja di SMP 1 Tegalalang, kan? Benar, ingat. Begitu masuk di Kokar. Benar. Ingat? Ingat. Oh, bekel limang kali. Wah. Begitu mana ini ciu bekel limang kali. Silakan di. Jin traktir bakso. Waduh. Ingat? Ingat. Ah, beli bakso jadi limang kali, pentol dua. Ah. Dong besik. Benar. Bagi dua, begitu bang bonus dagangnya besik. Besik. Bagi dua. Ah. Besik, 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 ulung. Ah. Kan ci makelah jak ulung, eh. Oh, nih, yo. Yé, cekap. 1 tahun yang lalu mau kerudukan tampanan. Kalah. Sabar. Eh, yang lain mau ngomong, eh. Woi, ada yang lain mau ngomong. Yang lain mau ngomong, maju, eh. Nak main utang mana dulu? Main utang udah mesti lapis aku. Bungut sih. Ada, ada, ada. Cen. Eh, maksudnya ada yang kan? Saya. Nanya dong. Ya. Ya. Iya. Iya. Yang. Yang kan? Yang guru. Yang. Kenapa, Wi? Kok kamu tangannya nail gel nggak bilang-bilang sama aku? Ay, mau nail gel nak amak pinang, sok imut. Kan lima ini nail gel, loh. Ah. Weh, blau. Engken. Bungutnya nail gel. Bikin si nail gel sih. Kamu kok nggak bilang-bilang ke sini? Kamu nak bilang kalau kamu, eh, apa sih, eh? Kandung kau apa? Eh, apa masalahnya, yo? Apa masalahnya? Ci tersinggung. Hah? Nah, iya, ngerayu. Apa masalah apa? Banyak aja ngerayu, Ci, temannya, yo. Demen. Saat Ci, temannya, yo. Demen. Alih, yo. Oke, makasih. Nah. Lu ipal ajak yang mana ya, alih, alih, alih. Oh, eh. Lu, lu. Eh. Maksud sih? Dia nggak, yo, kalau teman aja, yo. Teman. Silahkan, saya mengizinkan. Oke. Nah. Makasih, Mang. Eh, sama-sama. Ya, lu ipal ajak yang, yo, yo, alih, yo. Alih, alih. Bung Kunci dempet saja, benar apa banyak latih? Apa kena ci ngomong jak cang? Nah, apa? Ada masalah apa ci jak cang? Nah, masalah apa? Ci ada hubungan apa jak yo? Enggak, hubung. Kamu bilang hubung, eh? Yén delod mara Yan Srikandi lah gendingé. Apa? Karadan, karadan. Halakan, halakan. Apa karadan? Besi kan yang karadan. Kamu ada pernah berhubungan apa sama dia? Ada, enggak ada, enggak ada. Hah? Apa sih yang kamu banggakan dari orang yang bungutnya cungih ini? Aduh, enggak, enggak, enggak. Apa? Betul kali. Oh, nah, kan ada apa sesuatu. Nah, ada sesuatu. Maksudnya apa mereka aku kayak gitu? Hah? Bilang aja kayak nggak bisa move on aja aku. Oh, oh, yang IWA lah. Oh, yang IWA. Tadi, on. Move on. Bangkit dari keterpurukan. Move on. Apa? Bangkit, bangun. Bangkit. Benar. Untuk apa saya itu bangkit kepada orang yang tidak pantas diperjuangkan? Oh. Oh, ternyata beli tiang berteman aja ada dia, ah. Eh? Yo, yo, sing aeng, nolih engkén perjuangan pisan ngajak yo kan nawa. Oke, beli nak ngeling. Eh, ngentut. Engkén perjuangan pisan. Aman ngeling mata kursi ini udah bungut kursi. Saya tak mau bungut ya, jamat, iya, iya, makan aja bungut ya. Akhirnya mengalir ya, Bu. Saya bungut. Engkén. Itu perjuangan ngajak yo. Yo, sing aeng nolih engkén penghormatan pisan ngajak yo. Bensin, engkén, Bang. Aeng ngeling. Aduh. sing tresna ageng ring beli. Yola. Ya, aji ngejang perasaan ini lah. Nek aji, aji bukan permainan anak-anak, nek anak ngejang aji mempermainkan selamanya. Beli orang apa, Ustaz? Sing awak, jangan. Orang yang permainan anak-anak. Gitu, kan? Bes kéto effort aja yang ajak wi peteng lemah yang ngurus wi, engkén effort wi ajak yang. Nah, nah. Maksudnya engkén? Bes moto masih perjuangan yang ajak wi, wi engkén. Oh ya malu. Nyi ngomong perjuangan. Ikuan tepuknya nyi, oh, ngejak mobil ngajak nak mau nilai, kan yang mobil nyi ngejak motor, mau ujan yang mau kebosan. Engkén udah kata. Ada misi ujan, misi kebos. Awalnya ujan, sing kebos ya, tuh. Apa kita, engkén? Itu perjuangan yang ngajak nyi, nyi lali ngajak nak lén, ijo nyi. Hah? Nyén melali jak nak lén. Nyi? Toleh di mobil tuh bapak tuh, nawang. Mbak telepon ke bapaknya. Halo, Pak, EN. Wah, cungkil bapaknya. Cungkil bapaknya milu. Milu. Kéngkén bapaknya. Halo, Pak, EN. Ilo dia, pesu nggak nih ngajak nak lén. Apa gitu? Ujan. Bapak nyén gitu nah, ah? Ah, nyi bak awak jangan. Sing. Nyén. Pak Kobra. Ya Allah. Semenjak nyi, oh. Semenjak nyi, oh, ngalencang melali ngajak nak muani lénan. Itu cang ngelah prinsip hidup. Engkén. Engkén tuh. Hidup cangé ibaratkan cara lampu merah. Lampu merah tuh? Ya, hidup cangé cara lampu hijau. Engkén. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Hai. Oh, saja ngantos lampu hijau. Orang dah, jangan tekan demen-demen orang, Pak Ibu, nah. Dong, ini yang, oh, oh. Orang, nah. Adi cara balik FTV, jangan. Ya. Iya. Kalau aku cinta kamu, apa bahasa Inggrisnya? I love you. I love you too. Plir, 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 plir. Eh, nyén ngajak tukang keyboard? Hah? Plir? Ah, ini kan. Luwak main. Luwak. Batisnya udah aku. Masuk batis. Lima. Oh, gitu. Begitu, I love you, begitu? Aku cinta kamu berarti bahasa Inggrisnya I love you. I love you. Aku rindu kamu. Emit. I miss you. I miss you too, sayang. Oh, anjir. Nah, coba. Jadi yang mau sekat demen orang, nah. Coba, kalau aku sayang kamu, lupa. Nyinyeng. Sekan, sekan nak betakon. Yang mau kecewa. Adi gitu? Ya, itu yang jelek. Yang penting yang kamu punya harga diri. Jadi, oh, awalnya orang yang sempurna, silakan. Kamu akan kehilangan orang yang terbaik. Apa kamu bilang? Yo, nyi. Apa kamu bilang? Yo, nyi, sok imut, sok orang hanya. Yo, nyi, yo. Kasar sensei. Ini, nyi, yo, nyi, nyi. Apa? Nyi, neng. Jijik kita dah, nyi. Cang jeg bengong nepuk ajak dua ni jeg belengeh no. Belengeh, kan? Bencong lan cungih. Belengeh, bencong lan cungih. Nah, apa sebenarnya judul karya nenek? Mempertemukan antara dua dimensi yang berbeda. Launching ngawang-ngawang. Yang kanti né bersatu luar biasa. Ada gitu? Nganten lah panak. Apa? Bencong misi cungih. Bencong, bencong cungih. Ini. Ya, masih itu. Ini nih, lima muk lu mau nyunyuk. Oh. Bapaknya teko, selesai. Saya mau langsung ketawa, Pak. Iya. Nyunyuk, nyanyang, nyunyuk, nyanyang, nyunyuk. Ulang, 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 Mas, nyunyuk. Iya. Ya, nak rame, nak lu, nak orang di bencang, bencong. Seorang wanita itu nak membutuhkan perasaan, Pak, ya. Oke, kan? Nah, marah, nak wani. Mau bunyi. Rejani. Sing, ya. Dia satu D, ah. Aduh, lunek, nah. Nah, gegian masih ini, masih. Sini kok rasanya, aja kan rasanya. Cek hidup di cerus dagar kacang hidup nih. Engken. Oh, uyut. Kacang, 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 kacang. Malah kata banyak kacang. Ayo, di pok yang yo, itu saya. Anyang, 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 anyang. Apa anyang? Anyang. Kacang, ayo, ayo, ayo. Kacang, kacang, kacang. Kacang. Yo, nyebut ini. Anyang, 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 anyang. Ci mulu biasa kita asal benepuk cewek, ci ngaduk-ngaduk, be, ci. Eh, lang-lang, mati, cak, cak. Tajam, cak sedang luung merayu. Ini, nih. Induk, cak. Baru di belakang, cak, tukang kopi, cewek-cewek, milu, be, ci, ngaduk-ngaduk. Cak, oh, sing, cak, ngaduk, ngaduk, cewek. Weh. Bungut, ci, awak bungut. Ngaduk, ngaduk. Oh, mayo, sengak. Yang orang, ya, yang sing. Oleh apa, ci? Ngaduk, ngaduk. Eh. Kejok bu. Ané ada kija. Ada. Mulih dong di sini. Yang. Klepot bungut deh. Ini ada. Sing ada kija. Mulih kija nah. Ujang. Ada yang suara. Jangan di. Udah, pokoknya. Maju nggak? Mayau ah mana bungut. Eh, anu ada. Kacau. Ayo, tapi luwung panitia ini. Iya. Baru ya, baru ya, oh, langsung kan, ya, langsung ke bawah Pop Mie. Iya. Panitia sangat luar biasa. Adi dia mah Pop Mie, Adi. Iya, iya, dia nih. Pila-pila panitia nih sih. Curang, gini nak konyang udah dia. Bu, Bu, Adi iya kan Bang Pop Mie kayaknya. Iya, maunya nasi kotak. Pilih kasih nih, pilih kasih. Timpalé sing maan kéngkén raga koordinator nih raga nak malu cucuang. Kéngkén maksud tuh. Sing, oh. Onyang main sing. Sing ada. Sing, sing. Pop Mie. Ayo, sing. Ya, yang mana? Oh, ya, langsung ke Pop Mie, ya. Sing ada. Apa? Pop Mie. Pop Mie ada, ada. Nasi kotak, nasi kotak ada. Sing, oh, Pop Mie, ada kéngkén, ada kéngkén. Sing, sing, sing. Ah, mantap banget, anjing. Kopi ada, kopi. Eh, dong, awak matanjungan, belah taluhé nya. Iya. Pop Mie. Ini banyak. Nah, nah, nah. Lalu, mati nawang yang Saung. Dong, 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 dong. Beli kalah. Dong. Apa? Dong, dong. Beli dong, dong, dong. Hah? Dong, dong. Lalu mati tunawana anak viral. Ané cén. Masa sing awak ini? Sing, sing. Nih yo, nih yo, nih yo. Memang, ah? Lalu mati tunawana yang viral. Nih yo, nih yo. Si Pak Yan nelpon. Si udah nelpon Pak Yan. Sing kéto. Si Panan nelponin. Eh, bujek. Gitu. Bungut reject. Bujek. Bujek. Eh, bujek. Tuh, ibi, dia lagi di mata keplok tuh bungut. Ih, sekan. Oh, Bapak di mana? Bapak? Oh, mama sesep, ah? Eh, dadu bungut dia. Hah? Dadu. Cik, kira deh. Ya, ada. Yang pesannya, ya. Iya. Oh, Bapak. Adi kita ke nih? Sempat luar biasa. Terus? Ibi. Lampu mati. Terus? Mobil wis suwung. Benar. Jalan wis sepi. Hah? Buat tinggal nyesek bungut. Begitu? Terus bisa, Bu? Tak sesek bungutnya, ya. Ada satu tuh. Blok orang, ah. Engké, ya? Engké. Lu beli mulai nyemok blok. Yang beli al nyesek bungut yang bibih beli, oh, ajak bibih yang, oh, harus hak up. Hah? Sengitang. Ada sengitang? Bungut yang bawa. Engké, engké. Engké, engké. Ubah yang naik. Nah, ubah yang naik, nyesek bungut ya, Pak. Engké. Taruh bungut mama, ya. Engké, engké. Engké. Ingat, ingat, ya. Eh, Bing, bungut nih, jangan selep-selep, kau. Eh, mau keluar ini. Eh, tak bilang mayang ya. Ya, iya. Iya, lah. Baru jadian. Nyén. Tuh, keong. Ini udah keong. Keong, ya. Wayah. Apa nih? Slom. Eh, kayak ngapain kayak deket-deket aku, anjir? Anjir, anjir. Eh, oh, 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 eh. Oh, oh, oh. Cerang, oh, oh, apa sih? Oh, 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 oh. Pengakiannya belau, oh, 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 oh. Ada, sing, oh, oh. Eh, nak, ya, cuma, oh, anjing, oh, anjing, eh. Oh, oh. Ah, nak, ya, ya, belau. Oh, oh. Oh. Ya, ya, oh, oh, eh. Apa ya? Bla, bla. Bla, bla. Bla, bla. Apa bla, bla? Bla, bla. Oh, ya, bla, bla. Nih, nih, nih. Bang Ida ngomong normal, Bang. Nah, ini kan jangan nih. Tal pakung sama. Apa pakung cungih, Mas Anot? Iya. Cungih. Oh, lantang sipak tuh. Eh, eh, maum, maum. Apa maum? Apa ya, maum? Maum, maum. Eh, main. Ajak maum, ah, nggak ngerti ajak yo. Ah, ajak lama kan. Loh, siapa yang Eh, siapa? Ini, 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 ini. Ya. Ayo. Ya. Cintaku, apalah, apalah. Kenapa? Bener, Cing, sudah benar. Kelepak, kelepak, kepelak, kepelak. Mohon perhatian Bapak Ibu sareng sami, para penggina bondres sedang melinggih. Nggih. Duaning titiang pacang nedunang Ida Betara Hyang Guru. Nggih, terus, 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 terus. Melinggih, melinggih sareng sami. Tabuh gegilak, tabuh gegilak, sami tabuh gegilak. Giring, giring. Majalan ja majalan, melahang ja melahang. Kalian suba tiang. Ayo, bareng-bareng aja, ya. Hidup di gumi Ayo, sabar. Cingakin ja cingakin. Banjar Ubung sampun nyarengin. Becikan Pétruk memargi ke dalam puri. Yo, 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 yo. Bang, bang. Oh? Eh, mana lu, Kak? Eh, lu. Padahal né patuh untuk bungutné ya, né solem. Munyiné né patuh untuk bungut. Eh, ini, yang udah mati, maro. Ya, sangat, ya. Aduh, sing orang mati. Oh, maro. Orang, orang, iya, tirta yatra ke dalam puri itu. Sing, né ya, orang mati, maro, orang ibang, oh, né. Waduh, kacau. Ini foto keluarga, ya. Beli malu layonnya foto keluarga. Eh, tuh, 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 apa itu? Apa itu? Jadi, ini foto keluarga. Udah pengharap, mriki, mriki. Nggih. Nggih, cucu-cucunya, oh, nyembah. Ah, saling macam apa penting, napa, napa, nggih, cucu, nggih. Nyembah, nyembah, cucu, cucu, keras iki, saudara. Nggih, terus. Saudara, ragané berangkat menék Lembu Airline. Nah, langsung nyanyi rai beliseng ni ang sira. Terus, terus, cucu-cucu sareng sami nyembah mangkin. Aduh, nyembah. Sabar, Kak. Nyembah. Mendap malu nah. Sing. Sing dulu. Ayo, jok. Hanya cang ini yang ngerti yang kak ini. Oh, si nenggilang bungut kéné mah. Cai jelo melekat sing beres. Eh, bangsat nih. Woi. Berani sih ngomong kena tuh orang bangsat deh. Sing, angkat yang aja-aja. Karena pincang ngomong kéto ngeleke cai ngorang. Hah? Yang cai ngorang bangsat, cai bani ci tulah hidup, nasi di beten, basa ci di ditu. Oh, berarti yuyu, oh, berarti yuyu, oh. Yuyu, yuyu, oh, yuyu. Aduh, sing yuyu ni, nasi beten. Né betulah hidup, Kak. Tuh, lambihan di beten, bungut né kayak gitu. Yo, Kak, sing itu maksudnya, Kak. Oke, oke. Baru orang Bali itu. Baru pesu. Nah, uling Bali nih, uling Bali, udah, kadang uling Bandung, udah, orang. Wow. Ci, ngau, wow, berarti ci mengangkat harkat martabat ci, teman. Truk, ayo, truk. Truk, metruk. Hari truk. Eh, Petra, Petruk. Ci kondén lekad ngajak mémén, ci né bolek, bo dadi pregina. Yé, sing awak, yé, sing awak. Wéh, aku ada luna. Yé, ngubuh yok bisa. Iya. Yé, yé, ngubuh. Ci ngawag-ngawag, ci ngomong yé ngubuh yok. Ci kondén lekad jak mémén, ci pekak Petruk bo ngigel, cang murid pertama. Mémén situ cang mitrain pidan. Eh, dhuwur, dhuwur. Eh, mangku, Cai. Oh, mangku. Jani sing mangku yén di pura nglénéng mara mangku yén jani sengak kadang. Bedakanlah antara tempat dan posisi sebagai apa kita. Jangan semua dicampur aduk. Yén di panggung, Petruk. Yén di rong telu, leluhur. Wéh, berarti nonyang bangsat. Belum cacang ngomong mesti rong telu. Nah, iya. Terus wali ajak impal yang ajak ibrau, ajak isengap, ajak isapnya. Terus ulin-ulin yang mati, sakit tengah. Ai, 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 ai. Eh, eh, nyengok. Bungut ci cara bulé, kan, Bang, bilang lali. Jujur ngak lah. Yang malu di belakang. Ajak yo, yang. Sakit, sakit, ya. Ngalih jajo wak-wak abet itu. 5 menit. Ada bisa gitu? Sesek aja. Sing nawang. Ore, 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 ore. Kuda umur Kak Petruk ké ngomong, cai. Cai sidang idang kéto ibi aja cang igel kacang wai mama. Ada bisa. Ada bisa, ada, ya? Ke lapangan futsal be melino. Purwodadi. Mama. Umurnya kuda ya ni? Né bo 87. 87, ci umur ci selaé. Wéh, i Puan ajaknya yo om minum. Eh, i Puan ajaknya yo minum bir. Sing om, sing om kemukaan bir, eh. Terus? Pasal yang nyilih mungut ya. Menyengit. Eh. Bungut ya, kan. Bungut asal, bungut. Sing maksa singgih. Amin. Nak tua lagi bungut. Ring generasi. Halo, wis, hari ini malah sama 20 jam nih. Lengket di penangkupan sampah, eh. Mungkin mau punya. Ah, tangwang mundur. Nyerah, nyerah. Nyerah, nyerah. Wéh, nak punya tau ya. Nak punya, nak punya. Mémé. Kalau sedot mulai 20 Bang Idang. Ingat. Yén masih at ini, satu minggu belah oleh. Ya, yén kaé. Ngomong belah, cai. Adi ngomong naé mungkin. Lu ngawag ci ngomong. Ci mara pregina ibi ci. Ah, mungkin ci hébat ci nyebut nama buah-buahan magenep. Sing ada saktian kén Kak Petruk. Bener. Lintas generasi berbagai karya uli nak beling nganten matelu bulanan kanti upacara nyidang. Né kan nyidang masikat gigi sambil mesuir. Ada ya? Gigi ini palsu bilang. Yang ada yang bacaku. Ayo, yang ada bacaku. Aku nampa. Baca aja kayaknya. Ada yang bacaku aman melester gigi nih. Ini lalu kriat-kriat tuh. Jangan. Iya, paling mirip ngajak hotel. Ada kena? Mesti, mesti. Apa kadang-kadang selatnya, ada. Sing sikat gigi yang gua nih. Sulit mau cak-cak. Amin, ulit mah, nak ngono he, no. Apa yang ngana ngono? Ya, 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 ya. Hoden. Oh. Tadi hoden. Ya, coba orang gedung, orang bangsat gitu, coba. Ah? Bangsat. Bang. Dah, jauh dong orang kata. Si bani orang. Bang, bang, nak sini dong. Oh. Sing, Pak, sing ada sing dadi nyén bani ngorang gitu. Oh, itu. Nah, identitas tuh pang sing ngaut kelorang. Bener dong, ah. Yén kok ngalih Petruk, berarti itu ciri khasné. Ya. Bangsat, Ci, jangan kata bangsat dilihat, tapi bagaimana Petruk mengabdi pada seni. Nah. Nah, yén kok ngalih Bang Eko, ini hitung ini jangan dilihat jeleknya. Hah? Nak mula jelék. Kalau ngalih sengap, Hah? Inilah seorang sengap. Ah, nah, jangan melihat alahnya. Nah. Lihat dari alah. Nah. Masih iya ajak kampanye beda. Buat tiga, buat tiga. Nah, jadi kéné nah, ya. Nah. Karya bo nyidang mamargi, semua generasi. Tapi ini masalah nih. Lo titip benih ajak. Inggih. Ah, ampura, nah, jangan benih malah mau nah, nah. Oh, nah. Ya, ya, ya. Nah, anu mecando. Mecando nyén, nah, nah, belang-belang, nggih. Soalnya, Kak, benih, Kak. Saya keliwat nyembunyi jangan maro, Kak. Dok, benih, Kak, nah. Biasa ulin kedituan nih, Kak. Nggih, Kak. Bener, kadang kan sing muni. Yo, udah beli dong. Nah, saya juga itu beli. Ci, cara legu, Ci. Engkén. Tawang legu. Engkén. Munyi cepok gitu namplak. Ya, gitu beli. Jani iraga ngayahné beberapa tiga generasi. Seger. Satu generasi ané jani, ci ajak Saplir, ngajak Cam, ngajak Belauk, generasi baru. Ajak Kiki, ané tuan iraga Mang Badung. Bener. Generasi boh umur 50 lebih. Ané generasi tua lantas legend ada Kak Pedro. Jani tiga generasi ini satmaka iraga cara dibalik engkén. Ketiga unsur antara prajuru, krama dengan panitia harus berbaur menjadi satu, mewujudkan yadnya yang luar biasa. Nah, betul nih, Ale. Mun jani rupa ngaturang suksma masih kén semeton-semeton ané di kapal pesiar. Lanjut. Yang né melaspas di kapal pesiar, oh. Kak kirim cang ke di kapal kén. Liwat nganginang di Panglan. Ditu nyén sepiar bebungut kayonyo. Sing ada unduk. Ané di kapal, pelih ancang tuh nyama di kapal tuh. Iya. Betara yang guru ada apa? Aduh gitu. Anak ada pelinggih. Betara yang guru. Kapal lén tuh. Lu dagang calon pelinggih tuh. Kapal lén tuh. Buat tuh sekenang ngomong lah. Apa yang hidup-hidup lah. Ah, tuh, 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 apa, apa, apa? Tuh, tuh, apa, apa? Apa? Tapi Ahok. Ah, menjengit, ah, menjengit, ah. Jani kanggoang malu. Nah. Kuman ngibur kén semeton sareng sami ngaturang parama suksema. Wangun yadnya sangkaning manah subakti, titiang prasida niki nagingin ayah-ayah puniki wantah anggén marapat antuk bakti gumanti sida negepin yadnya. Kirang langkung, titiang saking Bolale, Bondres Lalung Legot. Kasarengin Blauk lan Pétruk, nglungsur geng pangampura, mapamit marapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, Pak Pragat, ya. Ngajeng malu. Ya. Subuh siapin onyo.